assis, elle a ses habitudes. L'habitude des temps froids, les gens balais. Tout droit dans le noir, on la confondrait avec un lampadaire. Un combat contre la montre, elle danse avec son ombre. Bien trop jeune pour faire plus vieux, les yeux du monde, son parfum mélangé à l'odeur d'essence qui l'entoure. Elle se donne le droit de croire qu'elle pourra partir un jour. Elle a laissé ses rêves s'abîmer en quelques rues. Certaines le font par choix, elle ne l'a jamais su. Elle pleure devant le miroir de l'ascenseur. La nuit, tous les chats sont gris et tous ses clients sont seuls. Ils emportent dans le peu d'elle quand ils referment la porte. Et des traces apparaissent, des caresses, elle est trop forte, elle est intelligente et drôle. Mais pour être honnête, les hommes qui viennent la voir ne sont pas là pour la connaître. Sous la grande ours, elle fait tout pour leur faire envie. Elle doute quand son maquillage coule. Elle dit que c'est la pluie, bien sûr, elle voudrait être ailleurs. Ouais. Partir d'ici, elle est prise en otage par le café et la pharmacie. Cernée, vu que chaque soir est déjà demain. Elle a des tonnes de regrets, c'est dans son petit sac à main. Les saisons passent, on s'habitue aux angoisses. Elle dit que ça pourrait être pire en regardant le SDF d'en face. Les destins se ressemblent dans le périmètre. Elle ne connaissant pas en restant là, elle a fait des milliers de kilomètres. Souvent, son très charmant s'évapore comme un mirage. Elle se souvient pas de son prénom, elle veut oublier leur visage. Des sacrifices pour un meilleur avenir. Si la lune pouvait parler, on aurait des choses à dire. Elle a un fils, son petit idole, son moment de calme. L'étoile qui la guide dans la nuit noire. Elle rejoint aux aurores, après l'orage, elle se conforte dans son odeur, son cœur et son corps. Il ne sait pas encore pour son goût de trottoir. Il lui donne l'amour qu'on lui donne pas le soir. Elle le regarde dormir, d'un coup elle désespère. Comment lui expliquer où est passé son père? Un jour elle partira, elle l'amènera au loin. Elle fermera des valises à la hâte, un beau matin. Elle s'échappera des cris du péril de Paris. Elle aura une maison, un chien, un château, un mari. Elle s'est promis que tout ça ne durerait pas dans l'espace qui s'en ira. Elle croit au miracle, elle en vient presque à oublier qu'elle doit retourner cette nuit entre les cafés. Elle va ici. Sa mère pense qu'elle est engagée comme dans ce petit cabaret. Mais ça s'est fait 2000 carrés. C'était la plus belle quand elle était au pays. Elle met dans des nouvelles, des mensonges, des cris. Elle fait grande figure, mais au moment de raccrocher, ça lui brûle de lui dire de venir la chercher. Mais elle sait qu'ils sont pas loin, les loups qui la surveillent. Elle voudrait pas qu'ils s'en prennent à sa seule merveille. Nous, on sortait de boîte dans une voiture, on voulait vivre de la fumée, de la musique, juste entre amis, on voulait rire. On avait pas envie de rentrer, mais certains avaient trop bu. On savait pas trop où aller, quand soudain on a vu. D'un coup, on a ralenti, lorsqu'on est passé au niveau de la pharmacie, juste à côté du café. Mon Dieu, ce qu'on peut être con quand on est entre portes. On a baissé la vitre, on a crié. Ça,